Go. Oy! Kuha naman gabi ng mulambay. Og pansit, muna yung mong sudan. Muna yung mga kikiw. Kikiw rin eh. Kapobre. Good morning. Greet Good dia. morning dia mga idol ni Kapobre Kapobre. ikaw. Oh, lo, are, greet rin. Please follow and subscribe. Subscribe. Og follow. Okay. Happy Sunday sa tanan. Oy, 1 viewer shout out. One viewer sa atong one viewer. Oy, thank you na tayo. Bago ni regalo ning unang nakalantaw. Shout out sa atong one viewer. Kisa man ni daw gabi na to. Mamahok to. Happy Sunday. Ate pinakupusang baboy. Okay. Ayun na dong. Mamahaw nito, mahaw. Wow. May buntag, kinsa tong nakadili sa nang sinimba karon. Nauli na sa balay, hindi kag simba. Shout out ya. O sa atong 8,993 followers na to dong. Hapit na mag Hapit na mo 9,000, mag 10,000. Makadawat na tang mita. Celebrate. Oy, nawala mang viewer na to. Wala pa. Ayun, Wala tambo. gamay. Tulat kami gamay. Oh, nanak ko lang viewers na to, viewer. Oh, good morning. Happy Sunday. Mamahaw ta. Kasi yung gabi na to. Ano ka pa kahiluman. Umaitin mo. Good morning. Mamahaw ta. Kinuksam. Oy, shout out. Libreng shout out direct. Isa itong namin pa shout out. Happy Sunday. Happy Sunday. Ay, kuha ni Taron. Palm Sunday. Oy, Palm Sunday ta. 2 viewers na. Palm Sunday ron. Kaysa itong magpabindita sa lokay. No? Nanimba pa daw yung uban. Nanimba pa ang uban. Munang wapay ni view kayo. Thank you sa atong 8,993 nga gapalo na to, no? Ka. Oh, thank you sa gabyo na to. Happy Sunday. Happy Palm Sunday. Walang sawa ang pagtutunta. Padulong na ang kwarisma. No, init na kayo. Ato nang mabatian. Mabatian. Ato nang ma-feel ang kainit sa palibot, no? So, init na jud kayo. Shout out ya. Libre na shout out. Taon Domingo ha. Shout out 3 viewers. Shout out sa 3 viewers na to. Kinsa man ni dong? Gabi na to. Di mo nakita. Wala pa man ni kuan. Wala. Comment na ron. Appear na ron, no. Comment down below. Para Comment masyo. will appear here. Oy. To duha na kabuk ni view na to dong. Kanina tulo. Kaluoy po na to. Sagdira. Nga, Inahan ni kinabuhi.